Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Muy buenos días, jilanaka, kullakanaka, aski alwakïpan, Diosan sutiparu arumt'anipxsma aka sábado willjta qhantatina. Munata radio isch'ukirinaka, nayatakixa wali kusisiñawa, may kutimpi jumanakan utanakamaru purt'aniñaxa. Yuspagartan Diosaru, aka instrumento utjatapata, ukasti Radio Tercer Éxodo. Diosax bendispan, ukax mä instrumentopï, Diosan arunakapa yatiyañataki, kawkha chiqanqanxay aymar laxra parlt'asiri, jilatanaka, kullakanaka ist'ichistu, jay uka lugaranakaruwa purt'tanxa. Jupanakaw también suyapxaraki, jupanakaw también bendecitapxi Diosan arunakapampi. Ukatwa kusistan. Diosax ukhamaxa bendispan, khitinakatix irnaqt'apxi aka Radio Tercer Éxodo ukana. Carlos, ukapasparaki David, ukxarusti Daniela, Joana, Beatriz, Juvenal Suñagua, juk'ampi jilanaka irnaqt'awayapxi aka radionxa. Jupanakawa aka tiempo churarakistu, Diosan arunakapaxa arsutañapataki. Ukhamax Dios bendispan, taqi Radio Tercer Éxodo ukan irnaqt'irinakaru. Ukxarusti Diosana graciapata, Diosana munasiñapata, mayni jilatasawa, Perú lugarana, Huancané, jay uka lugarana jikxatasiraki. Entonces, juparu Diosax llamkt'araki, ukhamata jupax también consijt'añapataki yaqha instrumento. Ukasti khaya Huancané lugarana, jisa, mä radio, Radio Red Huancané. Bueno, ukaxa mä instrumentoraki taqi Huancané lugarana. Khitinakatix siempre ist'apxta Radio Red Huancané. Aymar parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, Diosaxa bendispanaya uka dueñon radioparu. Jisa, Dios bendispan taqi maquinanaksa, ukhamat todavía tiempo utjkipana, Diosan arunakapax yatiyatañapataki. Ukhamaxa Radio Tercer Éxodo, aka alwatanx may kutimpis mayacht'asisktanwa Radio Red Huancané ukampi. Taqpacha Huancané uka, kawkhakamtix alcanski uka radioxa, ukaw ukhanakaruw purt'aytanxa mä jach'a arumta. Dios bendispan, munata radio isch'ukirinaka, jumanakan jilatama hermano Lino, siemprepiniwa apasinktanxa, sapa sábado willjta qhantatinaka, Diosana wiñay jakaña arunakapa. Ukhamaxa, waljaninakawa, bueno, isch'ukipxi, waljaninakawa arumtanaks apayanipxarakistu. Ukampinsa, sutinak mayat mayt'aytañax inas tiempox pasarakchispa, de todas maneras, yuspagart'awaytanwa, khitinakatix isch'ukipxta diferente lugaranakana, aka Chuquiago, Bolivia, uka lugaransti diferentes zonanakana, pata pampanakana, kawkhantix aymar laxra parlasipxi, bueno, aka internet uka tuqi, Jupanakax katuqt'apxi aka señal de Radio Tercer Éxodo, ukat jupanakaxa ist'apxi sapa sábado willkta qhantatinaka. Dios pagartan diferentes lugares, ¿no? Achica, Mazocruz, ukhamarakiwa Viacha uksa tuqinakans ist'apxistustu, Andamarca, Tiwanaku, ukhamaraki khaya Desaguadero jak'a, Azafranal, San Juan de Huancollo uka lugaranakana. Diosax bendispan uka jilanakaru. Ukhamarakiwa khuykata, Desaguadero k'amp khuykata, Perú uka lugaranakanxa, Puno, departamento Puno, ist'arakistu jupanakaxa, aymar laxra parlt'asirinaka más que todo, porque jupanakatakiwa aka wakist'äwix. Diosax ukhamax bendispan, ukhamarakiw residentes bolivianos, khaya Brasil markana, Argentina markana, Chile markana, ist'apxistuxa, khitinakatixa residentes bolivianos, aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, Diosaxa bendispan saraktan taqi jupanakaru. Ukhamaxa, munata radio isch'ukirinaka, alaxpach Dios Awkitwa mayt'asiwayañäni, ukatwa Diosan arunakapa juk'ampi parlt'asiskañäni jumanakampi. Ukhamaxa Diosaruya Dios pagart'awañäni, jupax yanapt'añapataki jiwasanakaru. Señor Jesucristo, Dios pagarsnaw aka alwatana, jumax may kutimpis permitista aka radior purt'aniña y aka radiotpacha taqi aymara parlt'asiri jilatanakaru, kullakanakaru parlt'añataki juman suma qullana bendito arunakama. Kawkha chiqanakantix ist'apxi aka sábado willkta qhantatinxa, taqi uka lugaranakaru bendist'am, wawanakamaru bendist'am, yaqhipanakax familiapachaw ist'apxi, yaqhipanakax Señor Jesucristo suyapxi wali alwata aka programa. Jumax yattawa kawkha chiqanakansa aka horasansa ni ist'apxi, taqi jupanakaruy bendist'am. Ukhamaraki khaya Perú, Wankani uka lugarana, niyaw jupanakax yasta nakt'ayasipxi radionakapa Red Wankani. Jisa, Dios jumax bendisim taqpacha uka wawanakamaru. Ukhamarakiw Señor Jesucristo, jumaru mayt'sma. Mawk'ita llakinakaw ist'asi khaya Perú lugarana. Jumax Dios Tata amtt'asimaya. Señor, khitinakatix irpxarusipki, khaya Perú lugaran autoridades, jach'a autoridad, jisk'a autoridad, jumaw yattax. Jumax amtt'asim jupanakata, ukhamaraki taqpacha jilanaka, kullakanaka, Dios juman amparamankapxtwa. Jumana Dios awatitapxtwa, Padre Santo. Jumakiy chuymanak liqt'am, llamp'uchasiwinakax utjpan, y taqikunas Señor Jesucristo p'ampachasiwaypan, Padre, askinjama. Jisa akapachanxa, wali ch'axwañanakaw utjixa, uksansa, aksansa. Ukham tiemponakaruw puriptxa, Señor Jesucristo, jumakiy khuyapt'ayapxita. Ukhamax Tatay, jumaruwa mayt'asinsma aka alwatanxa, jumax taqinit amtt'asipxita, ukhamarak khaya Perú lugaranki uka jilanakats kullakanakats. Señor Jesucristo, aka alwatanxa Tatay permititay qawqha arunakamas, aka alwatanx wakis arsuña. Kawkiris Dios Santo textonakasa, ukanakat jumax Dios yanapt'ita, wawanakamaru parlt'añataki, Señor. Jumataw jakkir arux, jumanwa utji, Señor, qullan ajayum tuqi, ch'ama, ukhamaraki sabiduría. Jumay Dios taqi ukanakxa, taqinirus churapxita, arunakam liyt'añataki, ist'añataki, entiendeñataki. Dios Tatay ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan. Amén. Bien. Munata jilanaka, ukhamaxa, Santa Biblia, mayampisa, mayampisa liyt'asiwayañäni. Porque aka programanxa, ni walja programanakan parlt'astanxa, arrebatamiento uka tuqit, rapto satacha mayormente, creyentenakaxa arusitawa, ¿no? Diferente iglesianakansa, diferente lugaranakansa, siempre sataxa rapto. Aunque uka rapto aruxa niw Biblianx jikxataskiti, Biblianx Qillqt'atawa arrebatamiento. Muntanwa uka parte mayampis liyt'aña, walja kutin liyt'atanxa, pero wakisipuniwa qawqha kutis liyt'aña yusan arunakapa. Ukhamaxa, Primera Tesalonicenses capítulo 4, mayampis liyt'asiwayañäni. Ukatsti versículos 14 ukat nayraqataru, yusanka qullan arunakapa castellano laxrana. Akham sasaw si akawjanxa Diosan arunakapax. Primera Tesalonicenses capítulo 4, versículos 14 ukat nayraqataru. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con él a los que durmieron en Jesús. Por lo cual os decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no seremos delanteros a los que durmieron. Porque el mismo Señor, con voz de aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, seremos arrebatados. Ist'a mayampis mayampis aka parte qillqata. Luego nosotros los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, seremos arrebatados en las nubes a recibir al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, consolaos los unos a los otros en estas palabras. Dios bendispan arunakapar. Kunja musq'as Diosan arunakapax. Jumatakix kunjamas jila. Jumatakix kunjamas kullaka. Jilata awatiri pastor, tal vez jumax ist'askta aka alwatana. Kunjamas aka arunakax jumatakix. Bueno, creyentenakataki, Diosar arkirinakataki, Diosan iglesiapataki, Jesucriston noviapataki, Diosan wawanakapataki, Diosan arunakapax wali musq'apuniw, jakañapuniw, k'uchisiñapuniw. Jisa. Diosan arunakapaxa jakañ t'ant'apuniw. Diosan arunakapaxa jakañ umapuniw. Diosax yuspagaratäpxanay aka alwatan. Janiw Diosan arunakapjamax kawkhans utjkiti. Janiw Diosan arunakapjamax khitins utjkiti. Ukathaw khä urux Señor Jesucristox uraqinkän uka tiemponsa. Apóstol Pedrox kunapachatix Diosax satayna apostolonakaru. Yattan jiwasanakax Señor Jesucristorux uka tiemponakanx waliw jaqix arktarakïna. Aun 5000, 4000 juk'ampi jaqinakaw Jesucristorux arktapxäna yatichäwinakap ist'asa. Pero uka 5000, 4000 jaqinakasti ukhamakiw ist'apxäna, nuspart'apxarakïna Diosan arunakap ist'asaxa. Uka 5000, 4000 tanto jaqinak taypinxa, juk'anikïn ajllitanakax. Kunapachatix Diosax wasaran, t'ant'anaks multiplican jilarkiri, challws multiplican jilarkiri, 5000 jaqir Diosax amin puchun manq'araykän. O, jaqix wal kusisin, wal arktapxän Diosarux. Jesucristo uraqinkän ukkhax. Señor Jesucristox jiwatanak jaktayäna. leprosonakar qullana, amutunakaru laxra lak jist'arana, kuykhunakaru nayr churarakïna. Jupax aru arskän ukkhax, uka yusan arunakapax jaqinakañ chuymapkamaw purïna. Uka arunakasti q'ala almst'änwa, parpakama mantäna, q'al uñantäna piensamientonakapsa. Janiw cualquier arükänti, jan ukax diosan arunakapänwa. Ukampinsa diosan arunakapan qillqatawa. Kunapachatix Señor Jesucristox sawaykäna, khititix janchix manq'ani, wilax umani, wiñayapuniw jakani sänwa. Khititix jan janchix manq'kani, wilax umkani, janiw jupanx utjkit jakañaxa. San Juan capítulo 6-an jikxatasi. Kunapachati uka arunak diosax arsunxa, uka 5000 jaqinaka, uka 4000 Cristor arkirinakax, jupanakax sänwa: Kuns akax parli ukhama? Jiwasasti jaqi manq'irïtanti, jaqin janchip manq'irïtanti, castellanox sapxänwa caníbales, ¿no? Caníbales. Jaqin janchip manq'iri. Ukax vampiro, jaqin wilap ch'umuri. Jupanakax sapxän: Janiw jiwasax ni vampiroktansa, ni caníbales ukäktansa, jupan janchip manq'añataki, wilap umañataki. Janiw walïkit parlatapax sapxän yaqhanakax, ukat taqiniw juk'at juk'at yasta sarawayxapxän. Negocionakaparu, trabajonakaparu, denominacionanakaparu, santonakaparu, tatitunakap, mamitanakapak ukaru, yasta. Diosatsti juk'at juk'at jitiqtawayxapxän. Ukatwa diosax apostolonakapar uñtasin, 12 apostolonakapar uñtasin sän: Kunjamatixa aka 5000-t, 4000-t jaqinakax yasta juk'at juk'at sarxapxi, ukhamarakit jumanakax sarxañ munapxta, sasaw diosax 12 arkirinakapar sawayäna. Uka jiskt'aruw apóstol Pedrox 12 taypit mistsunïna. Ukatsti diosar sarakïna: Tatay, khitirus sarapxäxa, kawkharus sarapxä? Tatay, jumanakiw wiñay jakañ arux utji. Gloria a Dios. Ukhamaw apóstol Pedrox Jesucristoru churawayi respuesta. Kunapachatix Señor Jesucristox six: Khä mayninakax q'al sarawayxapxixa, ukhamt jumanakax sarxapxarakïta? Jumanakax ukhamt munapxta sarxañaraki? Ve, ukatwa apóstol Pedrox uka 12 taypit, 12-rus representkaspa ukham jupax misttani, ukat Señor Jesucristorux ukham sawayi: Señor, ukax Tatay sañ munix, ¿no? Khitirus sarapxä? Kawkir pastoräkux sarapxä? Kawkir iglesiarus sarapxä? Saduceoru, fariseoru, herodianonakaru, kawkharus sarapxä? Janiw jupanakan utjkiti juman arumjamax. Janiw jupanakanx utjkiti kun juman yatichaymax kunjamäkiti ukhamxa. Jumanaki utji wiñay jakañ arunakax. Señor, ¿a quién iremos? Solamente tú tienes palabras de vida eterna. Gloria a Dios. ¿Ve? Jisa, janiw khitins utjkiti wiñay jakañ arunakax. Janiw khitins utjkiti uka suma musq'a arunakax. Janiw khitins utjkiti qurit sipan juk'ampi valorani arunakax. Solamente Diosanakwa utji. Ukakwa nanakas repittan. Jisa. Así que, munat jila, munat kullaka, walikipuni jumax aka alwatan radiomar jak'acht'asta, aka internet uksa tuqi, Diosaw jumar bendecita. Porque aka arunakaxa almaman manq'apawa. Jisa. Almatakiwa aka arunakax. Alman umapaw, alman manq'apawa aka Diosan arunakapax. Jisa. Diosax bendispanaya. Ukhamax kunjamatixa pasiri programanakanx palt'anipxsma, según aka qillqatanak liyt'astanxa ukarjama. Utjiwa mä arrebatamiento. Registrataw aka Diosan libropanna. Ukax mä jach'a promesawa. Pasirinakax liyt'aniraktu jumanakataki. Evangelio de Juan, capítulo 14, versículos 1, versículos 2, ukawjanakan. Diosax sarakisa, sarasktwa nayax. Jumanakatak wakichani mä suma uta, mä suma palacio. Ukat nayax kutt'aniwa. Ukat jumanakaru apasxapxäma. Ukha suma promesanakasti, ukha suma arunakasti. Janiw Señor Jesucristox khitï jaqjama pharsantïkis. Janiw Señor Jesucristox khitï jaqjama k'arïkis. Kuntix jupax arskixa, phuqhapuniw. Kuntix jupax arskixa, ukax phuqhasipuniw. Kuntix aka qillqatanakapan, aka qullan Diosan libropan, Génesis Apocalipsiskam qillqt'atäki, uka profecianakax phuqhasipuniw. Juk'ata, juk'ata. Sapa generacionana, sapa dispensacionana, sapa edades, uka tiempon Diosan arunakapax phuqhasi. Jisa. Phuqhasi. Y phuqhasini todavía, kuntix todavía faltki mä juk'ampi. Taqi kunaw anchitkamax phuqhasi. Ukampis mä juk'anakaw falti. Ukasti todavía aka arrebatamiento, rapto satach taqin yatipktan. Ukax lurasiniwa. Porque qillqatawa. Diosan libropan qillqatawa. Ukax phuqhasiñapaw. Ukwa jiwas creyentenakax suyasktan. Ukwa Diosan wilapampi jariqata iglesiapax suyaski. Jisa. Uka arrebatamientosti janiwa cualquier tiemponakataynti. Jan ukax taqikunaw tiemponi. Jumax liyt'atawa Mirq'i Testamento, Eclesiastés, capítulo 3. Ukanwa jikxatasi jumax versículo 1 ukat nayraqataru liyiraskakim. Taqikunaw tiemponi. Taqikunawa horani. Tiempoparu horasaparuwa Diosaxa aka arunakxa phuqhani. Por ejemplo, Isaías profetax, Isaías libron liyt'atanxa, kunjamas Señor Jesucristox yuriñapa. Khiti tuqis Diosax Jesucristox yuriñap aka uraqxan. Isaías profetax qullanajay tuqi arsuniwayänwa Mirq'i Testamentonxa. Ukatxa jaya maranakaruw. Kuntix profeta Isaiasax arsunkän, kuntix libropans qillqatäkän, uka profecianakaxa phuqhasiwayxi. Jupax sänma mä virgen, mä warmi virgen, jan chachan llamkt'ata jupa tuqiwa yurini mä yuqall wawa. Jaya maranakaw pasxänxa. Ukhamaruwa Diosan arunakapax tiempoparu horasaparu mä warmi, María sutini, jay uka warmin purakap tuqi Diosax yuriwayxi aka uraqxan. Phuqasixaya. Jisa. Phuqasiwa. Phuqasiw uka arunakax. Munata jila, munata kullaka. Kuntix Diosan libropan qillqatäki uka arunakaxa? Janiw paskanit. Jan ukaxa phuqasiniw. Ukathawa Evangelio de Mateo ukans qillqataraki. Alaxpachanakas pasaniw. Akapachas tukus pasaniwa. Pero arunakaxax janiw paskanit siw Diosax. Así que munat jila, munat kullaka, kunsa aka tiempo creyentenakax suyasktanxa? Kunsa aka 7 edad Laodicea tiemponx kuns suytana? Aka uraqpachankiw Diosan iglesiapax kunayman laxrat parlt'asiri. Ve? Kunayman kasta janchini. Ve? Ch'iyar janchinichi, janq'u janchinichi, q'illu janchinichi. No importa. Taqi lugarankiw Diosan wawanakapax aka uraqpachan. Jisa. Kunjamasa mä huerto, mä panqaranak uyu, ukham sañäni, jardín, ¿no? Castellanunxa. Kawkhantix panqaranakax ayrutäki, kunayman panqaranaka. Uka panqaranakax yaqhipax q'illu panqari. Yaqhipanakaxa panqariw rosado, janq'u. ¿Ve? Murturiya isnacha. ¿Ve? Kunayman color color panqarix. Jay ukhamarakiw Diosan iglesiapax. Uka panqaranakar uñtatarakiw Diosan huertopanxa creyentenakax. ¿Ve? Uka creyentenakasti janiras aka mundox qalltatäkän ukkhatpachaw ajllitätayna. Kuna tiempons manifestasini? Porque gentil markatakix utjataynawa 7 edades, paqallqu iglesia. Efesot Laodiceakama. Uka paqallqu iglesia taypitwa. Uka paqallqu edades uka taypitwa. Diosax wawanakaparu, iglesiaparu ajllisitayna. Jisa. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Jumax liyt'am libro de Apocalipsis, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, uka capitulonakan parlchistu. Paqallqu iglesia, paqallqu warawaranak, paqallqu angelanak. Alawatäpan Dios Awkisax. Kunja kusisiñas ukax. Pero jichhürupi urätayna, tiempötayna. Jichhürupi qhip qhipa iglesian qhatätan. Qhip qhipa edad. Laodicea. Laodicea. Tukuy tiempo. Tukuy tiempo. Paqallqu iglesia. Paqallqu angelan urunakapan. Paqallqu warawaran urunakapan. Paqallqu trompetan urunakapan. Ve. Jisa. Munat jila, munat kullaka. Aka edadan, aka tukuy tiemponwa Diosax iglesiaparux aptxañapa. Janiy yatktanti. Jichha arumaspa. Tal vez jutir maraspa. Tal vez akat, yo no sé, qhawqha mararuspa. Janiw ukat Bibliax kamskisa, porque Bibliax siwa Diosan arupan qillqt'atawa. Y Diosax jutaniwa juman jan amuyat uru. Diosax jutaniwa mä lunthatjama. Janiw khitis yatkit siwa. Ve, ni angelanakas yatkit. Solamente awkisapakiw yati. Jisa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Jay ukathaw wakisi. Suyaskañas. Suyaskañas. Jichhas suyasktanwa. Primero iglesian creyentenakax Efeso tiempon jupanakax suyasipkänwa. Suykas suykasa jupanakaxa ikirxapxi. Maysat ikt'añaxa janchin jiwaña ukarakiw. Creyentex janiw jiwkit. Creyentex solamente ikt'akaspas ukhamakiw. ¿Ve? Entonces, payiri Esmirna tiempona creyentenakax también suyapxänwa. Diosax jutani, arrebatamiento utjani, predicapxänwa. Ukham suykasaw jupanakax también ikt'xapxi. Ikt'xapxi jupanakax. ¿Ve? Jisa. Kimsir iglesiana. Pérgamo ukan, lo mismo. Tiatira. Taqi uka iglesianakan creyentenakax. Jupanakax taqi chuym Diosar katuyasipxi. Jesucriston sacrificiop aceptapxi. Diosan velapamp jariqasipxi. Qullan ajayun bautizat jupanakax suyt'apxi. Ukham suykas suykasawa jupanakax ikt'xapxi. ¿Ve? Janiw uka tiempon arrebatamiento, raptox uka tiemponx luraskit. Lurasiñapawa aka 7 edad tiempon. Laodicea, porque ukaxiw final, ukaxiw tukuya, janiw ukat utjxit juk'ampi tiempo. Jisa. Jumaw lït'asma libro de Apocalipsis ukanxa, el tiempo no será más siwa. Capítulos 10, Apocalipsis. ¿Ve? Uka libron jikxatas, el tiempo no será más. Gloria al Señor. Ukxaruxa, jumax lït'arakïtaw San Lucas capítulo 21. Ukanx sarakchistuwa. Jerusalén markax t'unt'atäniw, takisitäniw, q'añuchjatäniw gentilinakan. Hasta que gentilinakan tiempopax tukuskanixa ukkhakama. Jisa. Entonces, gentilinakan tiempopaxa jakt'atakirakipï. Jisa, munat jila, munat kullaka. Niyaw akax 2000 jila maranaka, yasta. Tercer milenio, yasta. 3000 mararjamaw ni manttanxa. ¿Ve? Janiw yatktant kawkhakamächini. Pero señalanakax avisistuwa, yatiyistuwa, que tiempox wali jayp'uxatapa. Ukatwa qillqatarx liyt'asiwaytan aka alwatanxa. Aka Tesalonicenses 4 ukan. Qhanaki Diosax ischistu. Diosax saraqaniniw. Jach'a art'awimpi, aclamación. Ukxarusti saraqaniniw jakatatañ arumpi, arcángel, voz de arcángel. Ukxarusti mä trompetatjam, última trompeta. ¿Ve? Ukax último mensajero. Según Apocalipsis capítulos 10, versículo 7, ukarjama. Según Primera de Corintios capítulo 15, ukan sarakisa: será tocado la trompeta, y los muertos en Cristo resucitarán. Ukhamaw qillqatanakax parlistu. Entonces jiwasanakax jikxatastanwa uka urunakan. Munata radio isch'ukiri, arrebatamientox utjaniw, raptox utjaniw. Suyaskakiñän, jumax suyaskakim. Jan pächasimti. Jisa. Pero nayraqatxa Bibliax siwa Criston jiwirinakaw jaktani. Utjaniwa mä jakatatäwi. Jakatatäwiw utjañapaxa. Kamsis qillqatax Corintios libron. Primera de Corintios, capítulo 15. Lït'araksnaw aka alwatanx uka partecita. Akham sasaw qillqt'ata. Primera de Corintios, versículos 16. Ukat nayraqataru siwa: Porque si los muertos no resucitan, tampoco Cristo resucitó. Y si Cristo no resucitó, vuestra fe es vana. Aún estáis en vuestros pecados. Entonces también los que durmieron en Cristo son perdidos. En esta vida solamente esperamos en Cristo, los más miserables somos de todos los hombres. ¿Ve? Kamsisa aka qillqatanakaxa. Sitix Diosax jiwatanak taypit jan jaktkchixa, sitix jiwatanak taypit jaktañax jan utjkchixa, entonces tampoco Cristos janiw jakatatkit ukhamax. Sitix Jesucristo jan jakatatkchixa, entonces inamayakiw jiwasan iyawsäwisas Cristorux. ¿Ve? Jiwasaxa mä miserable personanakäsnaw. Jisa. Ukampis versículo 20 ukanxa siwa: Mas ahora Cristo ha resucitado de los muertos. Primicias de los que durmieron es hecho. Porque por cuando la muerte entró por un hombre, también por un hombre la resurrección de los muertos. Porque así como en Adán todos mueren, así también en Cristo todos serán vivificados. Gloria a Dios. Gloria a Dios, kunja kusisiñas. Munata radio isch'ukirinaka. Ukha suma musq'a arunakasti. O siwa akanx Diosan arunakapax. Qullan Ajayux apóstol Pablon lakap tuq arsun. Ukampis akaxay siwa Señor Jesucristox jiwatanak taypitwa jakatatawayi. Ukhamaxayanicha. Munata jila, munata kullaka. Jumax walja jaya maranakxay Cristonkstax. Armt'asxtat aka arunaka. Jan ukax janich ist'kayäta. Kunat sumax debilitasta. Kunats qarjasta. Kunats jan jumax asistxta. Todavía Diosan utapan. Kunas pastam. Kunats llaphirawayta. Jila kullaka. Thalarasim. Arxtañ tiemponktanwa. Uñatatasiñ tiemponktanwa. Espiritualmente, janiw ikiñ tiemponkxtanti, jan uka p'arxtañ tiemponkxtanwa. Utjaniw jiwatanak taypit jakatatäwi. Kunalaykutix Señor Jesucristowa jakatatawayi. Jupaw jiwatanak taypit primero jaktirix. Ukhamarakiwa Diosan iglesiapax, noviapax, wawanakapaxa. Khitinakatix primera edad, primera iglesian, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Aun aka séptima qallta creyentenaka. Jupanakax munat hermanos. Waljaninakaw janchinx jiwxapxi, pero almanakapansti khaya Santonakan dimensionapan jikxatasi. Celestial cuerpon. Pero jupanakax saraqtanipxañapawa Diosan ch'amap tuqi, munasiñap tuqi. Machaqa glorificata cuerpo isthapisxañataki. Uka machaq cuerponiw jupanakax jaktawayxapxani. Jan jiwir cuerpon, jan chuyman kiptir cuerponi. Jupanakax jaktanxaniwa waynitu chachanakax. Creyente warminakasti tawaqita jaktanxapxani. Kusisiñaxaya. Creeytati uka arunaka. Porque aka arunakaxa creyentenakatakiw Diosar iyawski. Ukanakatakiw aka arunakax, mayninakax janiw creekaniti. Mayninakatakix taqi akanakax pareciniw como cuento. Pero creyentenakaw iyawstan, aceptan taqi chuymasampi aka arunaka. Ukhamax Tesalonicenses libron liyt'awaytan ninkharax. Nayraqatxa Jesucriston jiwirinakaw jaktapxani. Gloria a Dios. Kunjamatix Jesucristo jaktawaykan jiwatanak taypita, uka paysparakiw jaktapxani creyentenakax. Kunalaykutix jiwaxa mä chach tuqiw manti siwa. Adán ukaw primero chachax. Pero jakatatañasti mä chach tuqiw utjaraki. Khitinsa? Segundo Adán, Señor Jesucristo, gloria a Dios. Jupaw jiwarux atipji. Sepulturarus jupaw t'unt'awayi. Janit kusiskta ukatxa. Jesucristow atipt'irinsa atipt'iripax. Jesucristowa atipt'irin atipt'iripax. Yatim jila kullaka, ist'am. Jesucristowa jiwaru atipt'i. Sepulcros t'unt'awayi. Kunja kusiskayas. Ukatwa Jesucristoru aceptirinaka, Criston sacrificiop aceptirinaka. Khitinakatix Jesucristo tuqi ajllitapkatayna jupanakax, janiw chhaqapkaniti. Diosaxay sawaychix, nayar iyawsirixa, jiwatanis jakaskakiniw sarakisa. Munata radio isch'ukiri, ukha suma kusiskaya noticia, kusiskaya promesa, alaxpach Dios awkix churistux, jaytistux. Ukat katuntasiñasawa. Janiw jumaxa pächasiñamäkiti. Jumax iyawsiñamaw aka arunakaru. Porque aka arunakakiw jumarux ch'amanchäta. Aka arunakaw ajayuman thurunchani. Aka arunakaw almamarux wali ch'amancharakini. Ukat wawakisi Diosan arunakap ist'aña. Entonces, utjaniwa mä arrebatamiento. Utjaniwa mä rapto. Akatjamat. Khuman jan amuyat uru. Ukathaw velañas. Ukathaw uñch'ukiñas. Uñch'ukiña sañ munixa, siempre Diosankaskañasa, arup liyt'asiskañasa, iglesiar asistiskañasa, Jesucristot yatiyaskañasa, kawkha chiqansa. Pero ukampinsa aka tiemponxa, waranqanakaw jirartxapxi. Waranqanakaw lankhartxapxi. Aun todavía iglesia irpirinak, mejores pastores, paya kimsa titulun pastoranak q'alaw liwirtxapxi. Llapi. Ukax ukhamäxañapätaynaw, qillqataw ukax Diosan libropan. Evangelio de Mateo, jumax liyt'at capítulo 24, versículos 12, versículos 13, ukankankaskiw. Textox siw castellanun: Por haberse multiplicado la maldad, la caridad de muchos se enfriará. Akat tukuy tiempon juchax mirantxatapat, ñanqhax jilxatxatapat, juchas jilxatxatapat, waljaninakaw Cristot jayarxapxani. Waljaninakaw Diosar munañäkatx armt'asxapxani. Uka tiemponakaruw purtanxa. Munata radio isch'ukiri, kunjamakïtas jumax, jila kullaka? Bueno, ukhamax nayraqatx Cristonkirinakaw jaktani siwa. Machax cuerponi, ukurkam jakirinakasti jupanakampi mach'ipxtanwa transformatañän siwa. Ukat tantacht'asiñäni. En algún lugar ukat yasta arrebatamientonx makhatxañäni, gloria a Dios. Dios bendispan ukhamaxa, mä alabanza, mä alabanza wakisiw Diosar yupayst'añax. Mä q'uchump yupayst'awañän aka radiotpacha, porque Diosax q'uchunak taypin jakasiraki. Dios bendispan. A ver, jilata técnico, uskt'awayam mä alabanza. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas uka suma yupaychäwi q'uchunakampi Diosar yupaychiñax. Alaxpachankir wawi kusisitay q'ucht'am. Jisa, creyentenakax pasajerokïtan aka uraqinxa. Diosan libropan qillqataw Salmos libronxa. Akay tukuy tiempotakix janchi jakañax churatakïtan 70 maranak. Wali suma ch'amañcht'at, alimentt'at. Bibliax siwa los robustos alcanzarán hasta 80. Ve, ukhakiw. Niw utjkit juk'ampi janchi jakañax. Ukat khursurustay kunanisa. O munat jila, munat kullaka, janchin jakañapax jakt'atakiwa aka uraqinxa. Ukatwa Job capítulo 14 versículos 1 y 2 uka qillqatanakanx parlchistu. Warmituq yurir jaqixa juk'a urunakanikiwa. Urunakapas jakt'ata, jaqsinakas jakt'ata, maranakas jakt'ata jupatakix. Iwali llakinakampi jachañanakampi phuqhantatarak aka uraqinxa. Ukampis mä panqarjam panqart'i, ukat panqarax wañchuxa, ukhamakirakiwa. Ukhamakiwa. Pero gloria a Dios, Diosan promesapax siwa, nayar iyawsiristi, aunque janchin jiwkchinis, pero almapanxa wiñayapuniw jakani si. Ukaw wali kusisiñax. Ukatwa q'ucht'astanxa, alaxpachankir waw, kusisit q'ucht'a. Taqi chuymamampi q'ucht'a. Jisa. Diosax bendispan uka suma yupaychäwi arur. Bien, ukhamaxa arrebatamiento ukatxay parlasisktanxa. Ukampisa, munata radio isch'ukirinaka, niyawa pasirinakax parlt'anipxsnax. Kimsa arrebatamientos, rapto uka utji Mirq'i Testamentonxa. Y kimsa arrebatamiento ukarakiwa Machaq Testamentonxa utjaraki. Niyaw pasirinakax uñacht'ayanipxsma. Primer arrebatamiento khitimpis lurasinxa, Enoch chachampi. Ve, Enoch chachampiw, Enoch chachawa arrebatamiento, rapto ukanx aptatäxäna antes del diluvio. Jisa, Noet nayra, Enoch jupax aptatäxatayna. Gloria a Dios. Noesti todavía pasaskänwa tribulación tuqjama arkanxa. Pero Enoch ukawa jakkirpacha aptatäxän, ukaskänwa primer rapto, nayrïri rapto, nayrïr arrebatamiento, Mirq'i Testamentona. Payïrik ukasti profeta Elías. Reyes libron liyt'awaytanxa. Ve, Segunda de Reyes capítulo 2 ukan liyt'astanx pasirix. Kunjamasa Elías profetax nina carronakxat, nina caballonakxat jakkirpacha Diosax recogisiwayxäna. Tiempoparu, horasaparu, kunapachatix Eliasax trabajopa tukt'ayxän aka uraqin Diosataki, yasta Diosax apasiwayxäna jakkirpacha. Gloria a Dios. Kunja ukax kusisiñas. Ve, entonces, Eliasampiw lurasiskänxa Mirq'i Testamentonxa payïri arrebatamiento, segundo rapto del Antiguo Testamento. Ve. Entonces, ichhaxa kimsïri arrebatamiento. A ver, ukatak liyt'awayañäniwa, yasta uranakax ratukiwa puriniraki. Evangelio de Mateo, capítulo 27. Liyt'awayañäniwa, versículos 33 ukat nayraqatar. O perdón, perdón. Muntanwa liyt'aña Mateos 27, ratuk sarañataki. Nayax invitsma jumaru, taqpach capítulo liyt'äta, estudi't'äta. Pero nayax parte importantikwa liyt'anïxa aka alwatanxa. O perdón, sí, akham siwa. Capítulo 27, versículos 45. Ratuki liyt'ani, porque uka textonakan jikxatasi, intiniñataki. Desde la hora de la sexta fueron tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora de nona. Y cerca de la hora de nona, Jesús exclamó con grande voz, diciendo: Elí, Elí, lama sabactani? Esto es, Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Y algunos de los que estaban allí, oyéndole, decían: A Elías llama este. Y luego, corriendo uno de ellos, tomó una esponja y la hinchió de vinagre, y poniéndolo en una caña, dábale de beber. Y los otros decían: Deja, veamos si viene Elías a librarle. Mas Jesús, habiendo otra vez exclamado con grande voz, dio el espíritu. Y aquí el velo del templo se rompió en dos, de lo alto abajo, y la tierra tembló, y las piedras se hendieron. 52. Y abriéronse los sepulcros. Ist'am, ist'am aka arunaka. Abriéronse los sepulcros, y muchos cuerpos de santos que habían dormido se levantaron. Y salidos de los sepulcros después de su resurrección, vinieron a la santa ciudad y aparecieron a muchos. Dios bendispan arunakapar. Kun janusparkayaska arunakax? Kun janusparkayas? Oh, munat jila, munat kullaka. Taqi akanakax imantatänwa. Ukampis Diosax aka tiempona paqallqu ángel tuqiw taqi akanakxa qhanaru apsuni. Diosan wawanakapataki, Diosan noviapataki, markapataki. Jesucriston wilapampi jariqata creyentenakataki, porque jupanakatakiw aka arux. Aka qillqatanakaw relacionasiski kimsiri arrebatamiento. Mirq'i testamentona. Bueno, jumax sasmaw, pero machaq testamentonkarakisasas. Pero sitix jumax liyt'asmax, qhanakwa entiendisma, porque akanx siwa, kunapachatix Señor Jesucristox cruzankkana. Ve, cruzan jupax ch'akkatata, jikxatasina, Elí, Elí, jupax arnaqasina. Ukat jupax jach'a arump art'asinxa, ajayxa luqtasiwayxiw. Ukharuw Diosax p'iq alt'away. Uka momentow siwa, versículo 51 ukanxa. Uka jach'a templo, Jerusalén ukan utjän jach'a templo judionakana. Israel markan kawkharutix jupanakax yupaychapkäna. Kawkharutix Señor Jesucristos mantkäna. Uka templox tukxatayna. Mä mercado lunthatan utapjama. Ukat Diosax anqarkam asut'iskam alispayan uka templota. Paloma aljirinakaru, uywa aljirinakaru, qullqi cambiarinakaru. Ukat Diosax säna, aka utax awkixat maysiñ utäniw, pero jumanakasti lunthatan putunakap tukuyapxatätax, mistupxam akat. Jupax mä chicote katusina asut'iskamaw anqaru aparpayänxa. Munata radio isch'ukiri. Jichhürux walja iglesianakaw ukham tukxi. Iglesia manqhankxiwa. Manq'asiñanaka, ukankiw aljañanaka, janiw respetatäxiti. Diosan utapa satäk ukax, tabernáculo satäk ukax, janiw. Miri, kawkharus purtanxa. Ve, sitix Diosax jichhürux en persona akankaspax, uka iglesianakar mantaspa kunjam jikxataspa, lo mismo, khä tiemponjama, mä mercado. Ve, así que hermano, p'arxtañäni. Jichhax uka templo, uka templo, ukax mä veloninwa. Porque uka tabernáculo mirq'i testamentonx kimsar jaljatänwa. Atrio, patio, ve, lugar santo, lugar santísimo. Kimsa partininwa. Número 3, kimsa, ukax Diosan numeropawa. Ve, taqikunaw kimsa. Ukxarusti phichqa, ukxarux paqallq utji, ukaw Diosan jakhuwinakapax, según Biblia. Entonces, kimsiri partix lugar santísimo satänwa. Ukaw mä velompi jaljatana. Uka santísimo lugaranwa Diosax uñstana sacerdotenakaru. Ukawjankanwa Diosax en columna de fuego. Ukhankan los 10 mandamientos. Jisa. Pero ukax janiw khitis mantkasapänti, solamente sumo sacerdote maran mä kutiw mantäna. Wila apt'ata. Ukasti mä velompi suma jant'atarakïnwa. Pero jichhax uka velowa payaru wikkhasiwayxäna, Jesucristox cruzan jiwawayki ukkhax. Ukham si Bibliax aka 52 versiculonxa. Uka velox amstata aynacharu wikt'asiwayxa. Mach'a tembloraw lurasi. Qullunakaw khatati, qalanakaw qurum qurum sari. Ve. Yast intis ch'amakt'iwa. Jisa. Mach'a temblor uraq khatatïwiw lurasi. Uka momenton uka templon velopäkas santísimo lugaraw ukax jist'arti. Ve. Ukxarustï kunas sepulturanakaw jist'arti, sepulturanaka. Qawqha cementerionakay utjchïn, uka cementerion sepulturanakaw jist'arti. Uka sepulturatsti mirq'i testamentonkir santonakaw jakatatxapxi. Machaq cuerponi. Kunja nusparkañas maysatxa, maysatxa kunja kusisiñas. O jupanakax jaktxapxi. Danielas, Jeremiasas, Isaiasas, Jobos, taqi uka santonak, Diosar arkirinak, profetanak, creyentenak, Danielas, Sadrach, Misach, Abednego, taqi ukanakas yasta santonakax jakartx. Machaq cuerpon sepulturat jupanakax mistxapxi. Porque akanx siwa: abriéronse los sepulcros y muchos cuerpos de los santos que habían dormido se levantaron. Ve. Ukatsti jupanakax Jerusalén mantasax waljaninakaru uñstapxi. Chax kawkhankpachas uka santonakaxa? Jichhakamat sarnaqasipkpacha? Janiwa, janiwa. Jupanakaxa arrebatamienton aptatäxarakiwa. Bueno, horasax purinxiwa. Entonces kimsiri arrebatamiento yast ukaruw purisktanxa. Ukhamax suyapxam, suyapxam jutir programa. Jutir programa suyapxam, ukatwa profundamente mantañäni kimsiri arrebatamiento, kimsiri rapto mirq'i testamentoni. Diosax bendispanay ukhamaxa, Diosampiki sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatama hermano Lino. Dios mediante, jutir programkamay. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.